Una de las máquinas más llamativas de la Printer Party siempre es esta Delta de capa. Cuéntanos algo sobre ella. ¿Qué tiene de especial y por qué es tan grande? Esta máquina lo que tiene es que se ha duplicado la altura de Z cambiando las torres, y se le han hecho una serie de modificaciones sobre la original. Se le han puesto unas guías lineales, se le ha puesto un Smart Effector de RepRap y unas varillas magnéticas. Lo que se ha hecho es ganar en altura, porque hay veces que se necesita imprimir objetos muy altos y no necesariamente muy grandes, para imprimir jarrones, mamparas de lámparas. En este caso son pilares para el reto, que son un bloque de 5 de una sola impresión. Lleva electrónica de Duet y no lleva clipper, no lleva todas las moderneces esas que hay, pero bueno, funciona perfectamente. Una máquina vintage en ese sentido, Sí. ¿verdad?